Ngopi coy. Lah, si amat tuh main pada kemana sih? Assalamualaikum. Nap. Nap. Molor kali ini orang lah. Mana ayam belum diempanin, burung belum diairin. Jalu. Sini. Dari pagi lihat gua tinggal ya, Jalu. Mau belum dimandiin ini nih. Belum sparring pisan nih ayam. Assalamualaikum. Salam. Sampai sore amat sih lo kalau di Empang. Iya, baru beres. Udah rapi tuh galengan? Belum. Gawean di rumahnya sama anu males banget sih lo. Tibang rapiin galengan doang enggak. Tuh kemarin ngasok ngapain kayu tuh. Baru besok kayu. Ya. Masya Allah, keringet deh, belum asat. Terus suruh ngampakin kayu, ngasok mah, ngopi, goreng singkong. Ini suruh ngampak. Dia mah dari tadi ono ayam aja, ayam dilus-lus. Sama burung, ntar gue jual-jualin. Asalkan banget punya gabak. Hah. Mana keras banget lagi kayunya, Ben. Ah. Ngeselkan badan, punya aki-aki dah. Udah sore begini, gua cepet kemana ini si Babang dari pagi? Nap! Nap siang! Nap! Enggak sih Bang, dari tadi. Tidur baik sih gawe lo, gua panggil dari tadi, gua salam nih semua orang kedengeran. Lagi rapi dapur, ngapa sih? Tidur sudah tidur. Iya, dia lagi rapi-rapi dia, bapaknya ngaji. Itu si Babang dari pagi belum pulang? Ya gitu, dari tadi saya juga nyariin. Pada ngapain baik sih di rumah? Saya mah lagi rapi-rapi rumah, no, di dapur, lagi beberes. Itu bocah dari pagi emang orang kelihatan. Orang lu cariin ngapa? Lu nggak gue di rumah sih lu? Beres baik Bang, lagi itu ngerapi-rapiin rumah di dapur dan ngerapihin perabotan. Bocah sih lu dibagiin baik main dari pagi. Ntar gue cariin. Udah cariin sana, emang udah waktunya ngaji. Gua kebukin nih bocah nih, liatin dah. Lu liatin dah gue nih. Jangan begitu, nyari itu, Masya Allah. Dari pagi main belum balik. Anak udah mau bentuk maghrib, gini hari belum juga balik ke si Babang. Iya, emaknya biar orang perhatian bisa sama bocah. Orang sih anaknya pada ngejauh main di rumah. Ini tolongin gue ini, gua di geng. Bang, sabar. Sabar. Jelas banget sih. Dipermati begitu sih bloon. Orang bagi bak gua. Buset. Bak gua diambil. Sabar. Babang ya. Abang nih sama aja berdua-duanya nih. Enak. Ini dia orangnya. Hah? Dari pagi pada main kamu kayak lu. Lu dicariin rumah lu dari pagi dari main HP mulu. Iya, Pak. Ayo balik, udah mau maghrib orang-orang pada ngaji. Sakit Pak. Apaan lo dari pagi main mulu? Kurang. Udahnya lo pagi. Hah, kurang. Awas lo, jangan lari lo, jangan kemana-mana lo. Noh, lihat noh, babak lu noh. Udah lagi nyariin abang lu noh, susah banget diatur tuh abang lu. Biar ngaji bener ya nih ya. Nih, tungguin abang lu dulu dah. Itu tungguin abang lu dulu. Ada lu gini hari udah mandi, udah rapi mau ngaji. Lu masih main HP bae lu. Udah duduk sini. Apaan lu? Gua liatin dari pagi lu. Main HP mulu lu. Udahan mahnya kagak ngajarin. Mandi lu. Apaan lu? Enak bae lu. Udah apa Bang, masa lu bisa mati Bang, abu saya Digebukin begitu? Kok pakai begini? Kagak ngerti-ngerti dia, tau nggak? Ya, iya, tapi jangan sampai kayak begini-gini amat, Bang. Udahan abang disakon. Kagak punya kerjaan, kagak punya gawean, apa diceraiin sama bininya? Lu sih, gue bilang juga apa? Waktu ngaji pulang. Bocah kalau digebukin begitu sama hati, Bang. Astagfirullahaladzim. Masya Allah. Biarin biar kapok. Bang Rosid, kalau ngajar anak yang bener. Lu juga sih. Tenang, Bang. Anak-anak saya, Bang. Iya bener. Kalau kagak begini kagak ngerti. Kasihan pada ini. Secara baik-baik. Udah sih, bocah masalah anak lu mau gebukin begini, kesianan tuh bocah udah babak belum begini. Iya. Tadi digebukin. Kagak inget nama bikinnya apa? Saya kesel banget, Bang. Saya pulang rumah kosong. Iya, tapi bocah mah ngomongnya pelan-pelan. Saya nanyain bocah katanya nggak tahu dari pagi. Udah saya mulu. Udah Bang, sabar. Secara pelan-pelan. Nanti juga dia mikir anak mah. Udah. Gitu. Mandi, ayo. Bang, Udah, Ji, udah. Bang, tenang, Bang. Ya, itu bocah digebukin begitu. Udah, diam, diam. Mana itu bocah? Gua matiin. Udah, ya Allah. Astagfirullahaladzim. Allah, diapain itu bocah, Bang? Ya Allah. Apaan lu? Kagak. Biar lu ngerti, biar lu paham. Biar bener orang mah. Suruh ngaji, kagak mau ngaji. Mau jadi apa lu gede? Udahan abang masih sakon. Sekolah kagak, apa kagak. Di sekolah kagak mau. Sekarang lu tinggal satu-satunya anak laki. Mendingan gue liat adek lu noh, si Rosida. Gini hari udah rapi mau berangkat ngaji. Apaan main HP mulu? Gua buang HP-nya. Kesel banget gua sini. Allah, bocah dia akan dimandiin ya Allah. Udah sini lu, Masya Allah. Gua bilang juga apa lu? Jadi orang kata gua suruh pulang ngaji jadi begini lu kan jadinya. Allah Akbar ya Allah. Itu apa, Pak? Itu dia digebukin sama Ada apa ini rame-rame ya? Baik. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak Ustadz. Pada kumpul-kumpul ada apa ini? Mbak? Pak Ustadz. Bang Rosid. Kenapa ini? Ya anaknya main HP, baik ada waktu mau ngaji, mungkin kesel. Anaknya lagi Bang Rosid nih, kalau ngajar anak terlalu keras. Pak Ustadz tolonglah dibantu. Bener. Benar, ya. Boleh aja tuh. Dari sana rame-rame. Assalamualaikum, Bang Rosid. Salam. Ustadz. Itu saya dengar-dengar tadi rame-rame berat habis ngomelin bocah. Itu begitu Pak Ustadz. Saya kesel banget. Saya pulang dari pasar, rumah kosong. Saya nanyain anak saya yang si Babang, katanya orang tahu ini saya. Iya. Ya kan saya kesel banget. Iya, dari pagi katanya ngayap. Mainin HP, main HP itu sama teman-teman yang lebih dewasa, yang lebih gede. Ya kan saya juga takut pergaulannya kemana-mana. Kalau kita kagak didik dari sekarang, saya kesal banget, saya gebukin itu, saya mandiin dah. Ya begini Bang Rosid, sedikit tadi ngedengar dari pas sambil lewat itu, ada apa sih Bang rame-rame? Saya tanya sama Bapak Teli, sama Bang Matin dan kawan-kawan, bener ngebukin bocah. Iya, saya gebukin emang bocah tuh apa babu hatu ke habis, hancur saya gebukin. Lantaran tuh bocah nggak mau ngaji. Satunya nggak mau ngaji, duanya dari pagi Bang. Kenapa nggak Pak Ustadz? Gini Bang Haji, Bang Rosid, jadi kalau bocah dimarahin, digebukin, udah bukan caranya. Takutnya bocah bukan malah makin nurut. Iya. Ya, maklum bocah mah lagi zaman sekarang makin liar bocah, makin kagak mau. Beda dengan bocah zaman dulu. Kalau sekarang mah kudu dideketin, ditanya kemauannya apa, dicontohin, ya. Ya paling kagak nanti kalau teman-temannya pada ngaji dia juga bakal ikut ngaji. Ya, jangan habis pergaulannya pasti dia udah ke atas tuh. Iya, saya lihat itu ada yang rambutnya merah, kayak burung sangsrit, ada yang rambutnya hijau. Iya. Ya kan saya juga takut anak saya pergaulannya kayak gitu. Makanya saya kesel banget, apa emosi bener. Ya, orang tua sih niatnya baik, cuma caranya yang kurang baik ya. Bocah sekarang mah nggak bisa dikerasin, ya. Kudu dicontohin, pakai bahasa yang enak lah. Ditemenin dulu, bisa jadi teman bocah mah, ya. Asal teman-temannya pada ngaji juga pasti ikut ngaji, ya. Suruh aja. Kalau memang dia masih begitu juga mantar, bagian saya yang ngajarin, ya. Ya sekarang begini Pak Ustadz, ya. Saya titip dah bocah saya tuh, ya. Satu si Babang, ya. Tolong dia perhatiin dah ya. Ngajinya. Insya Allah, ya. Insya Allah saya didik. Saya pengen kan salah satu ada yang anu dah, ada yang bisa ngaji, udah ada yang bisa dasar agama yang bener. Ya. Jangan kayak abang itu saya sakun. Ya. Ya makanya tadi ada orang sekolah. Iya. Sama bininya gua orang bener penting. Iya, Bang Haji. Jadi gini aja, nanti saya tunggu di musola. Kalau emang itu pada kumpul habis maghrib ya, suruh pada ngaji bocah. Nah, si Babang udah rapi belum? Udah tuh, udah rapi. Berangkat ngaji sono, abang lu. Lu ngaji yang bener. Bocahnya, saya titip. Biar dia bisa ngaji, biar dia bisa belajar agama yang benar. Ya, ini Ngaca sama Babang. Nanti sore saya tunggu di musola ya. Kita habis maghrib ngaji ya. Bagaimanapun juga teman-teman Babang banyak yang pada ngaji ya. Jangan terlalu banyak main tong ya. Ini kan saya juga adanya udah rajin ngaji. Abangnya kudu ngaji ngikut adanya, malu nanti ya. Tuh, denger ya kata Ustadz. HP dong, buang HP lu tuh. Ya. Pak Ustadz tolong dibimbing anak saya ini, ya. Pak Ustadz. Ya, nanti saya ajarin baik-baik. Bapaknya kan masih jadi Pak Ustadz ya. Bisa pada ngaji dah. Ya. Jangan sampai kayak saya nih berdua, maksud saya mau pada begitu. Ya empok juga sama abang jangan setitip-titipnya ya. Banyakan orang cuma nitip aja ke pengajian, longokin juga bocah. Ya kita tengokin bareng-bareng lah. Insya Allah saya bagi waktu buat bocah-bocah nanti di musola. Habis maghrib ngaji ya Neng ya, ya tong ya, Babang ya ngaji. Tuh, udah diperintah sama Bapak tadi ya. Bapak tuh sayang ya. Ngaji bener. Jangan sekali-kali lagi lo begitu ya, ngulang-ngulangin lagi ya. Ya. Udah situ, berangkat kita sama Pak Ustadz. Bareng lo. Ya. Berangkat, berangkat. Ngaji udah sore. Israfil, Israil, Munkar, Wanakir, Aktif, Malik, Ridwan. Ayo anak-anak, sekarang baris ya. Kita mulai ngaji. Siapa yang paling pertama tadi? Tidak. Hah? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nih, Bapak, sama Rosidah. Sekarang ngaji di sini. Gabung sama teman-teman ya, semuanya. Ayo, salam sama teman-temannya. Ini kita dapat teman baru ya, Babang. Kita mulai ngaji sore ini sama teman-teman semuanya. Ya. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Adik-adik, anak-anakku sekalian, ini sekarang udah saatnya ya kita biasakan, kita budayakan mengaji ya. Habis maghrib kita mengaji ya.